My niggas been doing like this. Ey, suka ka zero, business iringa ngo-ddd mawuzela ngesiciko. Ey, lena siyasebenza njengoba usibona nje emsamo, sashweleza estradini, sigeleza mihla malanga ne-success imemeza kuhle kwekilo. Nongabona useze wabona ntwana, thina-ke sisibana ngelanga makusakhona inyanga nelanga mshana, nathi sazolokhu sikhiqiza amagama, siqhubeke sidansisa abantu like Traore, Burkina Faso, bagidele sethu. Mina nobuciko sadida amaloya like screaming out loud, umkhaba ungowethu, no, umhlaba ungowethu. Manje sona sikhathi soklema ngokwethu. Now it's the perfect o'clock to realize amandla abekiwe la phezu kwethu. Asingene kubo, siqhamuke njengesiphethu, siwele emakhanda, sibandiswe kwekhephu. QNS, I'm putting you on the map. Angishiye imoto, ngiphethe nabafowethu all over DA, putting our sun in and sending a message. Manje ngilinde ilanga lethu, hey, hey. Manje ngilinde ilanga lethu. DA, putting our sun in and sending a message. Manje sengilinde ilanga lethu. Hey, what up? Hey, yo.